lwami. UYehova wemikhosi ohlala eminga kuthi ngoba yena uyinqaba unamandla sophephela kuye thina. Ukingoma amapostila agida ngayo omama uvoxeka ba uboyivange eqaleni ngekuyive phakathi naxa iyophela. Uyiqala kakuhle umuntu wakho hoyi ngabantu Yesu uthanda abantu bonke. Uyayibona? Sime ngakwithemba elinjalo eliqinileyo ethi incwadi yamaHebhere ngokweankile yomphefumulo. Ithembe sinalo thina lithembe liqinileyo. Bantwana bakaThixo, wonke umuntu olapha angathi into athembele kuyo angayijonga okokuba izumshiya esithubeni. Bantwana bakaThixo, kodwa ubangaba ume ngakuThixo noThixo ume ngakuwe. Fear not, banithoka kuhle athi amakhumthi. Bantwana bakababa, kule ncwadi besifunda kuyo cela sijonge uverse 44 sizothandaza. Aphathi kukho imizimba yasemhlabeni nemizimba yasezulwini. Ubungcwalisa bemizimba yalapho kuyinto eyodwa nebeya lapho ngapha komdiyadi. Bantwana bakaThixo na kuyinto eyodwa. Mzomhle othanda uThixo, amadoda amabini akakhangela afuna imfihlelo yawo lo mizimba. Bantwana bakaThixo okokuba ime kanjani, wathi uThixo xa ethetha nezithunywa zezulu zazi kwazina ndodwa wacenga umfo kaMramu wathi Nkosi sazisa ukuba imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elumkileyo. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, noba mzwa kwaklasi kule yalapha imizimba singaphuma sekunamalungu angekho okokuba siziziqhwala, kodwa kwimizimba yaphezulu songena emizimbeni enganakonakala. Bantwana bakaThixo, ndilapha apho ndikhona. Bantwana bakababa, noba kwimizimba yalapha bantwana bakaThixo imeko yonakaliswa ngayo ayixolisi, sishiya simanxeba-nxeba inhliziyo zikazikile, kodwa masibe nale ngcinga yokokuba kukho imizimba yaphezulu, imizimba engenakonakaliswa. Kulo umzimba othwele mna siyanqwina silangazelela ukwambatha umzimba wangasentla. Bantwana bahle abathandwa nguThixo, amanzi alapha yakaka nomhlaba walapha unika into. Bantwana bakaThixo, uthubulisa umuntu asisihlobo sakho nomthandayo nomthembayo ububhekise ngasebantwini kanti uyanyonyoza phamva kwakho umhaga nje. Bantwana bakaThixo, kukho imizimba amadoda yasemhlabeni nemizimba yasezulwini. Imizimba yasezulwini ubungcwalisa bayo kuyinto abufana ubudlelwana bayo enye yahlukile kweminye. Bantwana bakaThixo, ndiyabona into okokuba phecelezi ewe la mahebe zathi xa kuthethwa ukuve kuba kwabantu abathethayo apha otitshala ezikoleni ntombi bathi kwabonakala into okokuba tsheni kunebhodi 2 nikela izinto ezinjalo. Bantwana bakaThixo, sixaba ngabantu abesikolo apha abafuni nomthandazo. Xa kuthandazwa le mizimba yabo yalapha ibaleka iyohlala ezitoilets. Bantwana bakaThixo, ndiyabona uThixo bayilungiselela le nto. Ewe uSathane izinto zakhe wazenza zafuza izinto zezulu. Bantwana bakaThixo, ukuze naxa ifuna ukusibamba asibambe ngezinto esicinga uba siyazazi esingazazi nezaziwa nguThixo.
bakaThixo bantwana bakabawo ayandiva ukho imizimba yasemhlabeni nemizimba yaphi yasezulwini into kunayo into esitheleyo kuthi asazi into kokuba xa kuphuma umzimba wasemhlabeni emntwini osemhlabeni uphume siye emzimbeni onjani yiyo lento sikhala singaxoli bantwana bakaThixo ngoba lento ifihliwe emehlweni ethu yejonge ngalamhla uLazaro ehleli kwaTifas kwisityebi esikhulu bantwana bakaThixo saseJerusalem wathi kuhlala kwakhapha engcungutheka umzimba walapha ewe ukudla kusekhithini eviphunga lezipayisi bantwana bakaThixo engazukunqamla ngoba kunabanikazi bawo bantwana bakaThixo usave ngikhalaza kaphakala noba ngubani bantwana bakaThixo ewe kweminye imizi nomuntu azolima ngambango legadini ewe ulima goduke akuthi ulima uzusikele lapho bantwana bakaThixo amen apha embongolweni nokulima bantwana bakaThixo ukwemizimba yasemhlabeni ukwemizimba yasezulwini wahlala lo mfo bantwana bakaThixo nethemba lokuba ukwemene yokukhulula kulawa lapho umzimba wanyamazela wacela ingoma yamawusiya 343 bantwana bakaThixo wathe yethi inhlalo eselapha sisalwa nentsaba esingazaziyo kodwa yethi inzuzo bantwana bakaThixo mhlekhululo lenyama kulowa lapho umzimba ewe inyawo ezikulo mzimba zobhekisa phezulu zilungele ukunalo umfulo ngenazibuko bantwana abahlabathandwa kuThixo ewe uzohlwelwa unokonakala kodwa uzovuswa ewe ungumzimba ongasenokubonakala uzohlala emithatheni nasekudelekeni ewe bayeke nababulali bomzimba kancedo anisubenzanto uyeke nanisubenzanto bantwana bakaThixo uloyiko nomubeke nabazi ewe nizogweba ngeyona indlela uThixo sonke izandla eme kanti ugwebo lwenu luwiki kunogwebo lukaThixo bantwana abahlabathandwa nguBaba akathona amadoda kwincwadi kaMramu kuncwadi yomfo kaMramu ewe ndiyayeka ngoku akathona amadoda okokuba ndiyivelela inkohlakalo kwesesithathu isizukulwane kude kuyoma kwesesine bantwana abahlabathandwa nguThixo madoda ubukhohlakele inkohlakalo yakho izitya zemiphumela yenkohlakalo yakho ingangezi kuwe kodwa cingela abantwana bakho bazalele ewe bazothi xa ngaba bethwala idyoko ewe kwizinto ezenziwe nguwe nokukhohlakala kwabo ukuba abantu abathi xa befundisa inkohlakalo abantwana xa bekhohlakele bafundise nabantwana inkohlakalo ukuba abantu abangakholwayo kukuxabana bodwa umuntu athi xa exabene ahambe gayinkxaso kokuba kubekho abantu abaxabana nalo muntu axabene naye bantwana bakaThixo ewe udibane nabantu babulisa uba ngathi uhamba ngesithuthuthu udibane nathi ube ngathi uhamba ngesithuthuthu kanti awumenzanga nto into kunayo kukho umntu ofike kusaculate isitofu salo afike wamtofa engangogqirha njalo bantwana bakaThixo ukho imizimba yasemhlabeni ukhona imizimba yasezulwini madoda ubungcwalisa bayo into eyodwa wathi bahlala uLazaro apho ewe yafika imini yokugoduka kwakhe wathi bagoduke bantwana bakaThixo ukugoduka kwakhe ewe inkosi yafika yambekela isitulo indawo yakhe yokuhlala bantwana bakaThixo incwadi kaThixo yamhlalisa apho ewe yamvisa ubuncwane nemincili yokuhlala endaweni yasemva kwelengcupheko otatana niboma ewe kwabhubha umhlobo lo wakhe umnikazi lo ubhasi lo bantwana bakaThixo wathi ukubhubha kwakhe wacela amanzi okupholisa ulwimi ewe into yathangapha bantwana bonyalazi nje bali bantwana bakaThixo ewe manje thenga impendulo ephuma ngapha ya ithi kaloku wena olwakho lonwabo nezakho iziyona uzifincele kwimvulo zakho zasemhlabeni bantwana bakaThixo
lo uyathuthuzelwa wena uyathuthunzelwa yekani unceda athuthuzelwe bantwana bakaThixo kumzimba waphezulu afumene wona uthi umfaka mdolomba kulamaculo bese wacula lapha bantwana bakaThixo uculo 9 verse 3 uthi ndifumene ubuntu ngaye ndizuze ubomi ongumthombo wabo nguye umthando wabo iverse yokugqibela ithi ngoku emzimbeni omtsha kwikhaya elitsha ngoku ndiphumle kuyo uYesu ngokofefe lwakhe ndinethemba elikhulu ngayinceba yakhe bathi abantu abakwethu amasetsisile jwale kihotse kamehla mohawu wa modimo ikhathile hoyikehla bantwana bakaThixo kukumizimba yaphi kwalwane yasemhlabeni nemizimba yaphi yasezulwini bantwana bakaThixo into abangeli bandikhombe wena kanjalo wayibabethe abantwana esikoleni xa bengalandeli ndithe kukontola baphela bantwana bakabawo ukumizimba yasemhlabeni nemizimba yasezulwini ubungcwalisa abale into yodwa bantwana bakaThixo asazinto ngalento ilento uYesu umhlaba ilanda lemizimba ekulahlekeni wathi xa ingena eJerusalem wathi nawe Jerusalem akwabe kuzazi izinto zoxolo lwakho koko zifihliwe emehlweni akho madoda kwingxaki kungazi bantwana bakaThixo kuhle xa ngabusazi bantwana bakabawo kuhle xa uhlala usazi ungumuntu kodwa ungazi yonke into bantwana bakabawo ngoba nolwazi luninzi uzokwazi izinto ongazaziyo kulahleka abantu abaninzi apha kuwe bantwana bakaThixo ke ngimamele abantu abasesitho abahamba ngemoto athi noba ndiyazi indlela kodwa ndithemba inavigate ukhululeke kuba lo muntu lento ayithetha ngayo uyayazi uyogqibela sithi 10 left 10 right wahamba u10 left usinikhathi senizigele zapho bantwana bakaThixo ibambe i-address endala yokokuba elusikisiki kwakukade kungenwa ngasenhla kwehlikwe kanti ngoku umasipala waseNgquza akakatshintshe systemini utshintshe nje okokuba ngenxa yebhizi one way bantwana bakaThixo yolento itruck zakude sasifike sixakane nento apha ngakonantsika xa apha ngakoKentucky xa sithi ukuthi ukubona itruck lipopo imziki isendleleni bethu uyayazi ekhonjwa inavigate bantwana bakaThixo siyahlupheka kule mizimba yalapha kodwa kwimizimba abantwana bakaThixo aku-update map bantwana bakaThixo kwimizimba esizamkhena kuyo alukho uthuku awekho amayelenqe azikho inhlebendwane awukho umona bantwana bakaThixo inkathazo umona bantwana bakaThixo singakusa kugqirha ugqirha bengothi afake idrip afake intoni akufunele akaboni into ukugulisayo uyehlika kodwa umzimba sifike sithintanisa amaqhwele emasikuse-kuwo xa lifika lithi hayi into ebetha lo ngumona bantwana bakaThixo umona ulalisa umnikazi wawo ngoba inhliziyo le ikhohlise umnikazi wayo imthwale imsesibayeni somnyumisi ayobhaqwa apho ukhohliswe intoni yolento athi umculi xa ithetha athi inhliziyo yamangala yanekratha elikhulu oko wandibiza ndala kuba ndandizenza isithulu kodwa kuyaguquke lo mbhali athi mawungandilahli mina noko ndenzenza lokuwe dothini nando yaphina xa ndilahliweyo kuwe bantwana bahle bathanda uThixo uhle amadoda ukuguquka komoya ebuyela kuThixo ezazi impazamo zakhe elungiselela umzimba waphezulu okokungadyotshwazi izinto zelilizwe bantwana bakaThixo wathi umfundisi waseThekwini wathi angazi ke wena njengokuthi unenhliziyo encane kangakuthi uyoncedwa yini ngoba la emhlabeni ukuze ufumane kuthiwa into ukuze ufumane umqhele waphezulu wokuphila ufumana into yokuqala uqala kushaya ibona laba abaseduze nawe ufuneki ke bathi mabakushaya ngathi awazi luba isidenga nje ube ngathi awazi lutho umane ka bakubingelela bekubhanqa nawe uthi hello ulungiselela ntoni ungabi nabantu ongazuvana nabo ngenxa yenhlungu ngoba inhlungu izawuqeda nathi uSathane
nethi akubona into yokokuba kule ntlungu kuyo usola bani. Aqale ukuqala amanisithi manje kukhona abantu abebiwa one by one benyamalala. Kanti libhunga lenhlanganiso yasebusuku yempindezelwe ngekho mthethweni. Bantwana bakaThixo, hlalani kuThixo amadleleni namahle. Bantu abakasisi uMamhlongwane, ngiyalithe kanti bagezela ndithi kaloni ngabathana kwamlazi. Xa ningabathana kwamlazi abasekho malume benu, ndingumi osekho. Amen. Bantwana bakaThixo, oye waqanqalaza ke ndiyathula ndake kulungile athi umalume wami nguyihlo ndikade mhlawumbe ngengxaki athi xa ebeka ingcawo ndithi umalume akuphi. Bantwana bakaThixo, ngaloma xoxola makanicine anisikela nithamsanqise ngoku kude bengunaphakade. Amen.